Umugoroba mwiza bakunze b'amakuru y'iteganyagihe mugezwaho n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda ugiye kuyabagezaho. Nitwa Felix Mucyo. Uyu munsi ku masaha mu gitondo tukaba twagize ibihe by'umucyo ndetse n'imvura henshi hatandukanye ku masaha yo ku gicamunsi. Ku munsi w'ejo rero tukaba duteganya umuyaga uringaniye mu gihugu hose ndetse n'imvura izaboneka mu bice byegera ikiyaga cya Kivu. By'umwihariko rero tugarutse hano mu Rwanda ku munsi w'ejo ku masaha ya mu gitondo mu gice cy'intara y'amajyepfo tukaba duteganya ibicu biringaniye. Ubushyuhe bwaho buri hagati ya °C 13 ndetse na 13. Mu ntara y'Iburengerazuba naho turateganya ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo. Ubushyuhe bwaho buri hagati ya °C 12 ndetse na 17. Akarere rero ka Nyabihu kakazagira ubushyuhe buri hasi ugereranyije n'utundi turere two muri iyo ntara. Mu gice cy'intara y'Amajyaruguru tukaba naho duteganya ibicu biringaniye n'ubushyuhe buri hagati ya °C 13 ndetse na 15. Naho mu gice cy'intara y'Iburasirazuba ku masaha y'ejo mu gitondo naho akaba nta mvura iteganyijwe, tukaba duteganya ibicu byiganje ku masaha mu gitondo. Ubushyuhe rero buri hagati ya °C 13 ndetse na 17. Umujyi wa Kigali ku masaha y'ejo mu gitondo naho tukaba duteganya ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo n'ubushyuhe bwo hejuru bwa °C 17. Ku masaha yo ku gicamunsi ku munsi w'ejo mu ntara y'Amajyepfo tukaba duteganya imvura ndetse ikaba henshi izumvikanamo inkuba. Ubushyuhe bwaho rero buri hagati ya °C 23 ndetse na 25. Mu ntara y'Iburengerazuba ku masaha yo ku gicamunsi ku munsi w'ejo naho hakaba hateganyijwe imvura, ahenshi ikaba izumvikanamo inkuba. Ubushyuhe rero buri hagati ya °C 20 ndetse na 24. Naho mu gice cy'intara y'Amajyaruguru naho hakaba hateganyijwe imvura ndetse ikazumvikanamo inkuba ahenshi. Ubushyuhe bwaho rero buri hagati ya °C 20 ndetse na 23. Mu ntara y'Iburasirazuba hakaba naho hateganyijwe imvura ndetse ahenshi ikazumvikanamo inkuba. Ubushyuhe bwaho buri hagati ya °C 25 ndetse na 27. Mu mujyi wa Kigali naho hakaba hateganyijwe imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Tugarutse rero muri Afurika ndetse by'umwihariko mu karere duherereyemo, turabona ko hazakomeza kugaragara ubuhehere ahenshi buturuka mu nyanja ya Atlantika ndetse n'iy'Abahinde. Bityo rero mu gace duherereyemo ubwo buhehere bukazakomeza gutanga imvura mu minsi 5 ikurikira. By'umwihariko rero tugarutse hano mu Rwanda ku munsi w'ejo, izuba rizarasa ku isa 11:35 ku masaha ya mu gitondo, rirenge ku isa 11:54 ku masaha ya nimugoroba. Muramuke mugire ijoro ryiza.